Bonjorn los amics, la còla de Teledrai vos convida un còp de mai per una pichòta passejada en Cevena, dins lo país de Florac, a costat de la Cevena e del Causse. Uèi, sèm totes confinats, soi obligat de demorar aquí a mon ostal, demòri dins lo vilatjòt de Montelh, e soi acoconat dins l'ostal, mas pòdi sortir un pauc, anar dins l'òrt, je peux bien sûr aller dans le jardin et autour de ma maison. Lo rendètz-vos que amb Veronique volèm far uèi es un rendètz-vos a l'entorn de nòstres ostals, e de qué i a a l'entorn de nòstres ostals? I a la prima, i a le printemps qui naît, e toutes les plantes sauvages, totas las plantas salvatjas, totas las ensaladas champanèlas, les salades sauvages que podèm trobar a l'entorn de l'ostal. Bon, avèm aquí lo pissolièr o pissenlit, pissolach, lo pissolièr qu'es fòrça conegut, mas qu'es fòrça bon de manjar. Aquí avètz la planta la mai bèla de l'òrt, hein, qu'es, a florit ja. Es pas coma aquò que cal lo culhir, es tròp gròs, serà pas bon. Cal lo culhir fòrça mai fin, quora la flor es pas sortida encara. Se manjarà subretot en ensalada e puèi se pòt manjar tanben en borbolhada. Sabètz que la borbolhada es un plat, la borbouillade, c'est un plat d'herbes cuites, donc lo pissolièr se pòt manjar en borbolhada tanben. Alara, l'ortiga, tot lo monde la coneis perque pica. Podèm la tocar quand même, sense picar, hein, per dessota. Son las punchas coma aquò que se manjan. Se manjan subretot en sopa. Devètz culhir las punchas, devètz ne culhir una brava sacada e puèi las far bolhir amb de trufas. Voilà, un regal. Adiu Veronique, qu'es ela tanben dins son ostal, confinada, mas que a pogut trapar d'autras plantas que la de Montelh. Bonjorn a totas, bonjorn a totis. Adiu David. E coma tu, soi confinada dins mon vilatge, dins mon ostal. E coma tu, ai de plantas salvatjas a l'entorn de l'ostal, de l'òrt, dins las pradas, dins los camins, de plantas salvatjas, de plantas champanèlas, las ensaladas champanèlas que se pòdon manjar crudas o cuèchas. E las anam descobrir. Vaquí l'èrba a l'alh, l'èrba d'alh, en francés c'est la lierre. A un gost un pauc fòrt e a de flors pichòtas blancas. Vaquí la borracha. En francés serà la bourrache officinale. Es una planta peluda que gratussa un pauc, mas es gostosa perque sas fuèlhas, coma sas flors, son gostosas, fan pensar un pauc a l'iòde e a una flor fòrça, fòrça polida. Sembla un pauc a una estèla. Es un blau un pauc azur. Es una flor estelada. Aquí avèm la lampsana. En francés, ça va être lampsane. E es una fuèlha un pauc especiala, a una forma un pauc de lança amont, e aquò es una ensalada famosa, tanben, que se manja cruda. Vaquí la pimpinèla, se sona tanben l'armentala, c'est la pimprenelle. Es una ensalada, una planta amb una fuèlha compausada de foliòls. Vos la presenti aquí. A un gost particular. Se mescla plan amb d'autras plantas. Aquí avèm lo capelon, l'ombilic, lo capeiron, es a dire lo pichòt capèl, c'est le nombril de Vénus, e es sucrat, es un pauc una planta crassulescenta, es a dire que sentissèm coma un pauc d'aiga dedins, E es plan gostós dins l'ensalada. Aquel saber lo teni un pauc de ma grand, que lo teniá de sas grands, coma totas las nòstras grands. E es una riquesa vertadièra perque i a de vitaminas, i a d'elements minerals, es a gratis e es un bonur d'anar far la culhida e d'emplenar son panièr e de partejar tot aquò en familha a taula.